Listen, my children, and you shall hear of the midnight ride of Paul Revere. On the 18th of April in 75, hardly a man is now alive who remembers that famous day and year. He said to his friend, if the British march by land or sea from the town tonight, hang a lantern aloft in the belfry arch of the North Church Tower as a signal light. One if by land and two if by sea, and I on the opposite shore will be, ready to ride and spread the alarm through every Middlesex village and farm, for the country folk to be up and to arm. Poi disse, buonanotte, e col remo sordo vogò silenziosamente verso la spiaggia di Charlestown, non appena la luna spuntò sopra la baia, dove, oscillante largo i suoi ormeggi, giaceva la Somerset, uomo di guerra inglese, una nave fantasma, con ogni albero e pennone al di sopra della luna, come una sbarra di prigione. È un enorme colosso nero che era ingrandito dallo suo stesso riflesso nella marea. Pendant temps ça, zamim la ap marché dans tout corridor, ak oreilles li bien ouvertes ap surveiller. Jouk li tande bruit, les garçons yo ressemblé devant porte kazan nan. Bruit zam yo ak pied soldat yo ap frappé, comme marché cadencé grenadier yo, kap descend aller dans bateau bord rivage la. Därefter klättrade upp han till kyrkans torn, upp för 3 trappan med smygande steg, till klocktornskammaren ovanför och skrämde duvorna från deras plats. På de dystra tackbjälkarna som runt omkring honom skapade massor och roliga skepnader av skugga. Vid den darande stegen, brant och hög, till det högsta fönstret i väggen, där han stannade upp för att lyssna och titta ner. Ett ögonblick på stadens tak och månskenet som flödade överallt. Dolje na groblju ležali su mrtvi u svom noćnom logoru na brdu, omotani tišinom tako dubokom i mirnom da je mogao čuti poput stražara stražareći noćni vjetar kako ide, šulja se od šatora do šatora i čini se da šapće, sve je u redu. Samo na trenutak osjeća čaroliju mjesta i sata i tajni strah usamljenog zvonika i mrtvih. Jer odjednom su sve njegove misli usmjerene na nešto sjenovito, daleko, gdje se rijeka širi da bi se susrela sa zaljevom, crna linija koja se savija i pluta na rastućoj plimi poput mosta od brodova. في أثناء عدم الصبر للركوب والذهاب والرفض بخطوات مثقلة ربت على حصانه ثم تأمل الأفق من قريب ومن بعيد ثم مشى على الضفة الأخرى بول ريفير وبقوة ضرب على الأرض شد الوزارة وشد السرج ولكنه تأمل بالشغف مدينة بيلفري تاور الكنيسة الشمالية حيث كانت شامخة فوق القبور والتل وصامدة صامتة جامدة نظر على مرتفع بيلفري وضوءها كان ضوء خافت ضرب على السرج شد اللجام ولكنه ظل يتأمل ويحدق في مكانه حتى مصباح بيلفري تاور احترق. Il quitta le village et monta le chemin escarpé. Sous lui, tranquille et large et profond, se trouvait le mystique allant à la rencontre des vagues. Et sous les aulnes qui longeaient la rive, là
doucement sur le sable. Là, bruyant sur la corniche, on entendait le bruit de son destrier qu'il chevauchait. L'horloge du village sonna minuit alors qu'il traversait le pont de Medford. Il entendit le chant du coq et les aboiements du chien du fermier et sentit l'humidité des brumes fluviales qui se lèvent quand le soleil se couche. Era la 1 junto al reloj del pueblo, cuando llegó al galope a Lexington. Vio al gallo dorado del campanario flotar en la luz de la luna al pasar, y las ventanas de la casa de reunión vacías y desnudas. Mirarlo con un brillo espectral, como si ya sobrecogidas estuvieran por la sangrienta esquina que habrían de contemplar. Eran las 2 junto al reloj del pueblo, cuando llegó al puente de Concord. Oyó el balido del rebaño y el gorjeo de aves entre los árboles, y sintió el aliento de la brisa matinal soplando sobre los prados pardos. Y uno estaba a salvo, dormido en su lecho, quien en el puente sería el primero en caer, quien ese día yacería sin vida, atravesado por una bala de mosquete británico. You know the rest. In the books you have read, how the British regulars fired and fled, how the farmers gave them ball for ball from behind each fence and farmyard wall, chasing the redcoats down the lane, then crossing the fields to emerge again, under the trees at the turn of the road, and only pausing to fire and load. So through the night rode Paul Revere, and so through the night went his cry of alarm to every Middlesex village and farm, a cry of defiance and not of fear, a voice in the darkness, a knock at the door, and a word that shall echo forevermore. For born on the night wind of the past, through all our history to the last, in the hour of darkness and peril and need, the people will waken and listen to hear the hurrying hoofbeats of that steed and the midnight message of Paul Revere.